야, 목소리가 작아. 다시 한번. 야, 월벙산악회를 위하여! 아, 좋았어. 마음에 들었어. 자, 맛있게 드시죠. 자, 박수 한번 주세요. 이 젊은 연구는 좋습니다. 앞으로 내가 3년 후에 장담은 공포의 무대를 안 듣는 다행이야. 자, 해운대 연가. 이 회장님. You just always been a tighter rush that I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Down my number twice, promise I'll pick up the line.